Kumo, tini kare kotorma nai. Naidi ko, bo tini. Wa, tini. Bo waisa thapa mamu se khikrok saya. Guys, tini picnic oro. Himanshu bumani yakni chanai. Gwnadi dolok phaibi ko. Tam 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 tok bahan kar diba. Gwnadi buni sato. Oliver ni bumani sato tini udbodon khlaina le su. Oliver ni buma tumnai. Gwnadi yang sin thapa rok swnamjak miya no ready khe. Ha? Sokpaiya ko. O sat malik, sin nok malik mo sat ni. Bai khe phai nai di. Sasu ma ba ako. Bini sato tini udbodon khlai nai bo. Khlai rwnai. Malik jo nahari ko. Sin malik. Tam tam to khonai di. Namaskar. Malik nwng tini sato tam tam chana nai sagadi. Tini ekdom kaham kaham chalainai. Udbodon khlaisinai? Naidi sin hokolong nung khe mui boxer man mai mui. Vlogger tei ko naidi. Thasing tesa borok kom. Koijona tin, pas, soi, sat jona se phai ko. 11 jona bad sindol. Hingke sosa rok khugui ready khe tongdi ta wasino. Tamo hai magana asugui tongma ba. Aji basui sati hwnwi ekdom mamui songwi tongo. Are bisa samung jani dula dula lai sunai sulaio mai sana lai. Angkhe berma sulaio. Angkhe mui song tong. Palan jate dek nukliya ta karai rok. Naidi. E tam box tubliya sa? Mwsaya phang khanai tongo ta. Tam mwsa nang haja. Tar khe ko te masa kwtal phai mui nai tokha. O karai kotorma khunai hingke tini kumo. Tini karai kotorma khunai. Nini bari tini karai hujaknai. Gena di sini mai hingke to muni si pakya. Mai muni pai mui hingke song tongo godok bai. Tok bahan. Iko mo khe dek bwsa bwsa ma hunai. Mo khe karai kotor ma hunai. Sini mui song khayo tini. Naidi ko bo tini. Wa tini. Bo waisa thapa mamu se ko nai gidi. E kholob liya ta bwtwi rwnai, bwtwi riya diba? Ha? Bwtwi riya khe kholob tono. E kisi sar de ang bwtwi riya ko bisa sainjogo. Are dikhe asugwi tongma khe naidi chana bagwi. Tok tule rosong naila hande. Roja. Rosong ya ko. Sosa khugwi tongo. Abo gotok bai mai te mungsa te twksa mai te gotok song tongkho. Motamuti mungbai kha. Chana bagwi joto ready khe naising tongo tiro. Mo tam 40, 40. Kisa ready. Mui kisa rwphai da. Mui rwphai 200 di tar din. Age ke bo bro bo classroom gandar se bo. Age ke classroom gandar se bo. Anel mo like ri khulasa. Ade mai. Lai bokha. Che mai khuri tung. Rai kosta aro yak bai mai. Nai mani aswk mai kutung. O boger kha. Seleng yana lari boger kha. Seleng yana lari boger kha. Diba? Tang nai tha. Ni ko camera se. Tang nai tha. Wngkha o. Tei nan hanya jar ni kalang thaka. Matam sai tong khe. Sabai sabai dori 11ta baji kha. Thuna sini tai somrok le. Kudok, muya kudok. Kosa bo lebu piyaj. Hingke tabuk salai sinai. Tohan mukhe. Gede buni san mai bangmani. Buni le kisa kisa se. Ai na hari jani bo te ma. Wngkha naidi. Je sano sacho. Tamo. Tamni yakung saya sla. Ni yakung sa de. Tok khikrok. Tok khikrok. Tok khikrok gi himanshu kumar. Ang tok khikrok saya. Saka gere kisa hulai ben. Nonga da ka thika rok na kana. Market hula cholo khe. Nai sabai paine bahai khe hula cholo khe mate rok. Nai di. Oro mai bo ma rwkha. O bim no ran ton die. Oliver ma. Ulo sen pa puro te sula na no. Oro saya, oro saya. Oro saya. Oro saya te. Jas ni mama. Tamo khe muja thoka saka de. Muja thoka saka ma. Khakchangma muja thoka. Ang thangmani. Jan thangma da khula. Okhde ba. Na soka. Wai sang dulu kaya. Da. Nya ko. Mai tem nokho na khibi tokha.